Nā, kei te hono mai te Minita o Te Arawhiti a Kelvin Davis ki a tātou inaianei, nō reira, e te Minita, e te rangatira, ngā mihi nui o te wā, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe anō ki te karere. Āe, kia ora Scotty, tēnā koe. E hoa, nō te ata nei i karakiahia anō ai te wāhi i mate ai he tauira nō te kura o Whangārei. Kua tahuri rānei te kāwanatanga ki te tautoko, ki te āwhina rānei i te whānau, i te hapori rānei? Ā, tuatahi, Scotty, e pouri ana te ngākau mō tēnei whānau kua e noho pani ana rātou te kapua pouri e tārewa ana kei runga i a rātou i tēnei wā. E pouri rawa atu ana te hāpori o Whāngarei me ki tātou katoa. Ko te Tāhuhu o te Mātauranga, ko rātou e mahi tahi ana me te kura kia tautokongia i te i te whānau. I te tuatahi, tuarua e mahi hoki ana rātou kia tautokongia i ngā tauira o te kura me ngā kaiako o te kura. Kei, kei reira rātou kei roto i te kura mō te roanga ake o te wā, mō ngā rā, ngā wīki, ngā marama e whai muri ake nei. Kore au e taea te, Te āta whakamāramahia te pouri kei roto i te hāpori, e Scotty. Mm, kare kore, kare kore, he pouri nui taioreore, pouri kerekere, pouri kiwakiwa, me te mihi aroha nui ki te whānau i tēnei āhuatanga kua pā nei ki a rātou, otirā te hapori, te kura, te katoa o te rohe o Whangārei. He mea nui kei konā koe, Kelvin, hei tautoko, hei taituarā. mō rātou i tēnei wā nei. Nō reira, ka waiho tērā kaupapa ki te taha, ā, me kī, kua puta he rauemi hou, ā, he karakia kei roto ki ia whetū o te kāhui Matariki. Kelvin, i reira koe i te tīmatanga o tēnei hīkoi, arā, kia hararei ā-motu ai a Matariki. Engari, koinei rānei te tohu, te whakarewatanga o ēnei karakia nei, tēnei pukapuka nei, koinei rānei te tuku te, te tohu o tō tuku i te mana o te kaupapa ki a Willow Jean Prime. I kite au i a Willow Jean i reira i te rā nei. Koinei te ngako o te pātai. Āe, āe, ko kore au e taea te haere i te mea kei roto i te Tai Tokerau hau ināianei tuatahi mō tērā o ngā whānau me te āhuatanga o ngā, o te āwha te marangai. Nā reira, nā Willow Jean i haere kē atu, horekau ko noho hau ki te kāinga nei. Engari ka hoatungia e au taua kaupapa ki a ia i te mea ko ia te Minita mō Arts, Culture and Heritage, atu i konei ka hoatungia kia, ki tērā o ngā manatū. Engari i tērā tau, kua rongo ahau i ngā karakia kua nā ngā mātangi i whakataki ai, i mea atu ahau ki a Rangi, ki a Tā Pou, he mea pai mō ngā taitamariki o ngā kura aua karakia e whakaakongia Nā reira, i roto i ngā tau ā muri ake nei, ka taea e rātou, ahakoa kei hea i te motu, i te wā o Matariki, ka taea te rongo i aua karakia. Ā, nā reira, nā, nā rāua i tito wētahi karakia poto iho. Ā, mā ngā kō, kōhanga reo, mā ngā kura tuatahi kia taea ai ngā taitamariki kia whakataki ai wētahi karakia ki ngā whetū ki te kāhui o Matariki. Ā, nā reira hariko ana hau kua, ā, kua mahia taua rauemi kia tohaina atu ki ngā, ehara ki ngā kohanga me ngā kura anahe, engari ki ngā marae, ki ngā wāhi katoa, ka taea te, te whiwhi i runga i te ipurangi, kei runga i a matariki dot com, ā, nā reira ko tāku kia, ki a tātou katoa, haere ki runga i te ipurangi, rapua tērā rauemi, whakaakongia aua karakia nā a te rā o Matariki ka taea tātou katoa, ahakoa kei hea kia whakataki ai i aua karakia. Rawe, rawe. Me te mea nei, e, e tuku ana koe i te mana o te kaupapa ki a Willow Jean Prime i aianei, nō reira e tika ana kia mihia koe, Kelvin, i ō mahi nui, kia tū ai a Matariki hei hararei ā-motu, otirā kia mana ai tēnei kaupapa ki waenganui i te marea o Aotearoa. E mihi ana ki a koe. Kōrua tahi ko Jacinda. Waimarie hoki tātou ko Jacinda te Pirimia i taua wā, i te wā e kōkirihia ana tēnei kaupapa e te hunga pēnei i a koe, e te hunga pēnei i a Rangi Mātāmua. Mēnā ka rī te Pirimia, wai ka mua, wai ka hua, wai ka mōhio mēnā rā kua mana tēnei hararei ā-motu. Nō reira, mihi ana, mihi ana. Kaupapa tuatoru, Kelvin, kei te wero te māngai take ture o act a Nicole McKee i tā koutou rautaki e heke iho ai te tokomaha o ngā mauhere mā te 30% hei roto i ngā tau 15 nei. Hei tāna, i raro i a Reipa kua piki te kino o te takahi ture ahakoa kua heke te maha o ngā mauhere. He aha tō whakautu ki a ia? Well, kotahi te whāinga o te Party Act, mehemea ka hono rātou ki a Nahinara a te mutunga o te, o te pōtitanga whānui, ka, ko tō rātou hiahia kia hanga he whare herehere mō ngā taitamariki, mō ngā rangatahi, e, me te hanga he, he whare herehere mō, mō ngā pakeke. Ko tō rātou hiahia kia whakakīkī ai i ngā whare herehere e te tangata. Nā, kore rawa hau e whakaae ki tēnā tūāhuatanga. Ko rātou ngā mea e hiahia ana, mōhio ana tātou ko ngā tangata ka haere ki roto, ngā taitamariki ka haere ki roto i aua whare herehere, he Māori, he Māori, he Māori. Kore rawa hau e whakaae ki tērā tūāhuatanga kia whaka, kia hanga ai he whare herehere ano kia whakakīkī ai e te Māori. E kore rawa au e whakaae. Nā reira, ā te pōtitanga me maumaharatia, te pōtitanga whānui me maumaharatia tātou, ko tērā te whāinga o Nahinara o Act. Tēnā koe e te rangatira e te Minita Kelvin Davis, te kaha hoki o tēnā whakautu, rawe tēnā whakautu hei whakakapi i tā tāua kōrero i tēnei ahiahi. Nō reira, mihi atu ana ki a koe Kelvin, kia kaha hoki koe i roto i ngā rā e tū mai nei ki te tautoko i te kura o Whangārei me te hapori i te matenga o tā tātou tamaiti, tā tātou taiohi. Nē, mihi ana ki a koe Kelvin, tēnā koe. Āe, kia ora Scotty, tēnā koe.